Ne Jeschicht ut dän Märtyrerspegel, vetalt opp Plautdietsch von Johan Heib. Mien Nomen es Isaak Dyck. Dit es Jeschicht Numma 1. Dit es Jappies A. G. sien Bekjantnis, waut hee bekjant haft ver dän Kommissarius, uk ver dän Inquisitor, dän waut Kjatzameista jenant wia. Nodäm ekj 10 Wäakj em Jefenkjnis jewast wia, wort de ieeschte Unjasäkjunk met mie jemoakt, aus aum 3. Januoa aune 1558. Kjeem aum Nomeddach no mie de Däawajchta un säd, ekj sull ver de Väajesade komen, un äwa mienen Gloowen vehieet to woaren. Doa wia ekj boolt foadich un jinkj met dän Däarenwajchta met. Aus ekj en de Stow kjeem, wua de Veordneta bennen sitten deed, dan bejreest ekj am frintlich, wuaropp hee mie uk frintlich bejreessen deed. Un fruach, woo ekj heeten deed. Ekj säd am daut, Jappies Ahi. Dan säd hee, ekj sie em Nomen vom Kjennich aus Generalaunwault hiahäa jeschekjt, om die wäajen diene Gloowensartikjlen to hieren. Na jo, säd ekj, daut saul em Nomen vom Harn passieren. No veschiedne Räden, waut wie jewakjselt hauden met unjarenaunda vom Gloowen, funk hee mie noch aun to froagen, wua ekj jebuaren wia, wua ekj mie oppjehoolen haud, von miene Jugent bat dise Tiet, wua ekj hia dan em Jefenkjnis wia. Dan brocht de Däarenwajchta mie wada trigj em Jefenkjnis nenn. Daut wia daut ieeschte Mol. Soo, daut tweede Mol, daut wia fuaz dän näakjsten Dach, aus aum 4. Januoa aune 1558, wia ekj noch eemol ver dänselwjen Kommissarius jebrocht. Un aus ekj ver am stunt, funk hee aun, de Hoads un de Häad Christi to lastren, to schelten, to schmäajen un säd: Es daut nich een jaumalijet Dinkj, daut wie ons soo vefieren loten? Jo, mien Har. Ekj saj von junt un aundre mea, dee onse Mutta, de heilje Kjoakj, veloten un sikj von eenen aundren Hupen leichtfoadje Menschen, waut om daut Launt romranen, betrieejen loten. Ekj hab mie von soone nich betrieejen loten. Nich? Aus du dän vefluchten schentlichen Menschenbettla, dän Menno, Lenhard, Hendrik, Frauns, Julius un aundre soone beese Wichta jleewen deetst un ons en daut woarhauftje Wuat Gottes veleetst, hast du die dan woll nich betrieejen loten? Ekj hab daut Wuat Gottes nich veloten. Wiels mien Gloowen es opp daut Wuat Gottes un nich opp Menschen ooda Menschenlia jebut. Wiels de Profeet utroopt: Veflucht es de Mensch, waut sikj opp Menschen velat un Fleesch fa sienen Oam helt. O jie Beese, woo väle Menschen han Menno un Lenhard vefieet un to aule 1000 Diewel en de Hal jefieet. Mien Har, ekj bäd die, du woascht dän Wajch nich räden, wiels daut wudd die too hoat un schwoa faulen, daut to bewiesen, daut see soone sent, aus du an nanst. See haben nich vefieet, see haben daut Wuat Gottes utjelajcht, un ekj jleew uk nich, daut deejanje, dee däm Wuat Gottes jejleeft haben, en Vedoawen faulen woaren. Oba de Har woat aules krakjt rechten. Ekj well nich strieden, wiels ekj lot mie von dee unjarechten, dee en de heilje Kjoakj jelieet sent. Oba ekj weet goot, waut hinja junt stakjt en june Lia. Wan jie de Macht hauden, jie wudden ons de Kjenn aufschnieden, soo aus wie jeseenen han aun jun Volkj to Minster un to Amsterdam un aundre Plautsen mea. O mien Har, räd doch soone Wieed nich jäajen dien Jewessen, wiels ekj jleew, du weetst väl bäta aus dit. Wiels du to mie jesajcht hast, daut du aul 20 Joa hia em Rot jewast best, doawäajen jleew ekj, daut du ons väl bäta kjanst. Wan wie soone beese Hoaten hauden, daut wie de Lied dootmoaken wullen, wie wudden ons selfst niemols en june Henj jäwen. Wan wie jäajen onsen Hoat haundlen un de Woarheit fa junt vestäakjen wullen, dan haud jie kjeene Macht, onse Haupt jefangen to nämen. Wuahäa kjemt daut dan, daut doa soo väle Sekten un Ketzerien? Wuahäa kjemt dan soo väl Oppruar? Waut de Sekten un Ketzerien betraft opp dise Ieed, dee von Minster un Amsterdam ooda irjentwua aundasch wajch, doa ha wie kjeene Jemeenschoft uk kjeenen Deel aun, nich aun äare Lia, nich aun irjent waut aundret. Wie hoolen dee selfst fa teiflische Lieren, uk kjennen dee Dinja de Woarheit kjeenmol nich schoden, wiels see nich Woarheit sent. Daut see nich de rajchte Christen sent, krakjt soo weinich aus to dee Tiet, wua de Apostel aule Sekten un Ketzerieen, dee runtom an häa wieren, un doch eenje Spuaren ut Gottes Wuat hauden. Du motst nich soo huach studieren. Du motst die von dee unjarechten loten, waut doa jelieeda sent un kjlieekja sent aus du, un aun daut Wuat Gottes jleewen. Wan ekj nich aun daut Wuat Gottes jleew, wäajens daut sie ekj hia nu em Jefenkjnis un sto hia nu wäajen die, om doaräwa Auntwuat to jäwen. Du best nich wäajen daut Wuat Gottes, oba om diene väle beese Woakjen wellen em Jefenkjnis. Hast du jehieet, daut mie irjentwäa vekloagt haft, daut ekj am opp irjent eene Wies Orrajcht ooda Schoden aunjedonen hab? Nä, daut hab ekj nich jehieet, daut maun irjent eene Kloag jäajen die nenjebrocht haft. De Har es jeloft, daut daut nich wäajens Onjerajchtichkjeit, oba daut et om dän woaren Gloowen sikj haundelt. Daut es nich soo, om diene Missetat wellen, wiels du jäajen de kjeisaliche Majestät jehaundelt un dän Befäl vom Kjennich, onsem Harn, äwaträden hast. Wan ekj hab dän Kjennich sien Befäl äwaträd, daut es uk eene gaunz jerinje Sach, wiels ekj doamet hab daut jedonen, waut Gott befolen haft, wan Kjennich es äwa aule Kjennichs. Du hast uk dän Befäl Gottes, onse Mutta un de heilje Kjoakj äwaträden. Du soo weinich aus irjent een aundra Mensch kaun mie soont met de Heilje Schreft bewiesen, daut ekj no daut selwje dän Befäl Gottes äwaträden hab. Dit woa wie die noch wiesen, oba goot, lot ons ieescht mol de Artikel unjasieekjen, waut mie befolen sent, met die to unjasieekjen. Wanea best du hia häajekomen? Hast du Norecht jekjräajen, to soon Volkj to komen? Jo. Von wäm hast du Norecht jekjräajen? Von eenen gooden Frint. En woone Hiesa wieescht du? Ekj kjan daut Hus nich, wua bennen wie wieren. Wäa wia daut, waut die no dän Lenhard fieed? Daut wieren Mana un Junges un Frues un Mejales. Woo deeden dee heeten? Woo see heeten deeden, daut weet ekj nich. Daut wudd een Deel Tiet jenomen han, äa aula no äaren Nomen kjanen to lieren. Un doatoo wia nich jenuach Tiet. Wua wia de Lenhard, aus du en daut Hus nenn kjeemst? Un von waut deed hee prädjen? Hee prädicht daut reine Wuat Gottes. Wuavon un von woone Artikjlen? Hee prädicht von daut Läwen to bätren un woo maun dän oolen Menschen uttrakjen un dän nieen Menschen auntrakjen must, bewees uk kjraftich met de Heilje Schreft, daut deejanje, dee no däm Fleesch un no äaren Schien gonen waundlen, aun daut Rikj Gottes kjeen Deel hauden. Räd hee nich von aundre Dinja? Ekj wudd haben väl to doonen jehaut, daut aula em Denkj to hoolen, waut en eene Prädicht jekjoakjt wort, waut ekj jleew, waut veleicht twee ooda tweeunhaulf Joa trigj passieet es. Best du dan mol toom tweeden Mol jedeept? Ekj sie bloos eemol jedeept worden no de Ordnunk Christi. Best du nich aus Kjint eemol jedeept jeworden? Ekj weet nuscht doavon, waut maun met mie en miene Kjintheit jedonen haft. Mie kaun doa nuscht von denkjen. Haft dien Voda ooda diene Mutta nich jesajcht, daut du jedeept worden best? Ekj jleew, daut see mie jesajcht haben, ekj hab uk eenje Lied Beta un eenje Jetta jenant, oba daut wia nich no de Heilje Schreft. Wia daut nich jenuach, must du noch eemol von dän Lenhard jedeept woaren. Kjrieechst du dan noch irjent waut aundret von däm aus bloos Wota? Ekj hab von am de Doop nom Wuat Gottes jekjräajen. Helst du de Doop, waut du en diene Jugent jekjräajen hast, nich fa goot? Wan ekj dee haud fa goot jehoolen, haud ekj mie nich noch eemol deepen loten, wiels daut hia steit jeschräwen, daut es een Gloowen, een Har un eene Taufe, un nich välmol deepen. Aus du von dän Lenhard jedeept worden best, es daut en daut Hus jeworden, wua jie emma toop kjeemen? Jo. Wia daut ver de Prädicht ooda wia daut no de Prädicht? Daut wia no de Prädicht. Räd hee nich noch von deepen? Jo, hee bewees ut de Heilje Schreft, waut de Doop wia un waut dee bedieden deed. Un hee ermond deejanje, dee waut velangden, jedeept to woaren, deemietich, sikj goot to bedenkjen, opp dautjanje acht to jäwen, waut see aunnämen. Un bewees uk, daut bie deejanje, dee soo wiet jekomen wieren, Kjriez un Vefoljunk doaropp kjeem, un fieed uk noch mea aundre Bewies ut de Heilje Schreft aun. Hab jie junt nich fa dän Kjeisa sien Befäl jeangst? Nä, krakjt soo weinich aus nu. Dit woat die nich scheen gonen, wiels du deist die om diene Fälasch haulwen die unja de Jnod vom Kjennich stalen. Mien Har, ekj weet, daut ekj woll Jnod vom Harn bruk, oba ekj weet nich, daut ekj jäajen dän Kjeisa ooda Kjennich jehaundelt hab, wuawäajen ekj von dee sull Jnod luren, wan dee Befäl jäajen Gottes Wuat es. Dan hool ekj doafäa, ekj vejriep mie uk aun kjeenen Menschen, wan ekj Gott sienen Befäl vollbrinj, krakjt endoont waut fa een Mensch daut uk es. Jo, dit äwalaj goot. Mien Har, ekj weet goot, daut hee en dise Welt de Harschoft äwa daut Wuat Gottes haft, om deejanje doot to moaken, dee aun Gott sienen Nomen jleewen un von de Onjerajchtichkjeit wajchgonen, soo aus jeschräwen steit, daut daut soo passieren woat. Oba waut es dan uk noch, wan jie mie nu no dän Befäl haundlen un mie doot moaken? Von mie kjrie jie sest nuscht mea aus eenen Lief, waut doa vefulen woat. Oba waut de Seel betraft, dee kjenn jie nich aunrieren. Un wan jie ver daut Jerecht Gottes komen woaren, dan woa jie enwoaren, waut jie jedonen haben. Ekj sieekj dienen Doot nich, Gott weet daut. Daut wudd mie uk leet sennen, wan du bloos aun diene Spetz-Finja Wee haudst. Dit woat sikj toolatst noch aula utwiesen. Wuahäa kjemt daut dan, daut jie hia daut onschuldje Bloot vejeeten, soo aus du mie selfst jesajcht hast, daut von disen Gloowen kjeena wajchkjemt? Wuarom doo jie deejanje, waut nich enseenen kjennen, daut jun Gloowen rajcht es, nich uk bloos ut daut Launt rutschekjen, krakjt soo aus dee en eenje aundre Lenda doonen, soo aus en Dietschlaunt ooda en Morjenlaunt, wua dee nich wellen Bloot vejeeten wäajens dän Gloowen hoolen? Waut helst un jleefst du vom Sakrament vom Aultoa? Meenst du met dit daut Brootbräakjen? Jo. Ekj bekjan un jleew, soo aus Christus bestalt haft un de Apostel jedonen haben, un krakjt soo aus Paulus aun de Korinta schriewen deed. Na, woo vesteist du daut? Soo aus daut jeschräwen steit. Ekj well äwa daut Wuat Gottes kjeene Utlajung moaken. Waut helst du von de Messe, Beichte un von de Prädjasch äa to goot hoolen? Waut de Messe betraft, daut es mie gaunz onbekaunt. Ekj hab dän Nomen noch kjeenmol em Wuat Gottes jeläst. Na, waut saul ekj dan hiavon schriewen? Ekj weet daut nich. Waut die jefelt. West du nich doatoo bekjanen, daut du aun de Ordnunk von de woare un de heilje Kjoakj jleefst, soo aus de Schreft lieet, un soo aus een gooda Christ schuldich es? Jo, von gaunzem Hoaten. Wäa sent diene Liera en dise Lieren? Met wäm hast du aunjefongen Omgank to haben? Un aun woone Städen? Ekj hab mie to Aunverpaun oppjehoolen un hab met väle von de Schreft jerät, oba besondasch hab ekj mie ut daut heilje Wuat vom Harn unjarechten loten. Un ekj hab derch väl Läsen selfst miene Grundsazen doaut jenomen. Oba nu venemm mol een rajchten Artikel. Wieescht du goanich een Deena ooda een Diakon ooda een Aunmona? Ooda hast du noch irjent een aundret Aumt en de Vesaumlunk unja de Breeda? Nä, hiatoo befinj ekj mie nich tichtich, oba ekj wia een kjlienet Jliet en de Vesaumlunk. Wieescht du nich en de Vesaumlunk, ea du jedeept wieescht? Jo, aum weinichsten twee ooda dree Mol. En woone Jäajent es daut jewast? Un en woone Hiesa? Waut de Hiesa betraft, daut weet ekj nich, wiels daut wia. Waut fa Hiesa wieren daut, groote ooda kjliene? Wie kjeemen toop, wua wie aum basten kunnen, un waut mie nu jrods biefelt, daut wieren sea oame Hiesa, waut dolla no een Staul leeten aus no een Wonhus. Best du uk mank de Breeda jewast enne Vesaumlunk, nodäm daut du jedeept best? Daut beauntwuat sikj von selfst. Du kaust die daut denkjen, wan ekj doa verhäa wudd jewast sennen, woo väl mea wudd ekj doa nohäa jewast sennen. Es dien Wief uk de Lia, woone du best unjadon, es see uk wadajebuaren? Ekj hab jenuach to doonen, fa mie selfst to auntwuaden, un hab nich fa mien Wief to auntwuaden. Wan see hia wia, see kunn selfst fa sikj selfst auntwuaden. Doch hool ekj doafäa, daut see eene Fru es, waut dän Harn ferchten deit. Dort auf Golgatha stand einst ein alt raues Kreuz, stets ein Sinnbild von Leiden und Weh. Doch ich liebe das Kreuz, denn dort hing einst der Herr und in ihm ich das Gotteslamm seh. Dieses altraue Kreuz, von der Welt so verhöhnt, zieht mich wunderbar mächtiglich an. Hat doch dort Gottes Lamm, das vom Thron zu uns kam, für uns Sünder Genüge getan. Schätzen werd ich das altraue Kreuz, bis ich Jesu erblick auf dem Thron.